Hello, Mena. Can I tell you the tomorrow? The page of jump bare. The page on a 2 page must along original depot, original contaminant, and 2 page quality. Bacha over a kere, Eddie over on a say of Piam Blue Pippin Doyam less to be the native drum along a tail which an obsession that in my pare. General page quality over a chita cabis, page code the chalice set up lobma, a field the mistake and lot on at the mo, the native drum allow asa asontional lobjap in my pare. The page can service at us with Kuneshi Shiba, the page general Kuneshi at 20 Pippin baby number. Rich Englishmania, a young Kauna. Piloshi depiction on a along original contaminant in her original depot in her depiction on along a thesis to Tina depot originated, the cow team with depot, not at the champion, not a stock in the original, not at the change, yet have the depot not in a kama, reused connected at the ocean petapitino meow. The Keluchano fishman, the cow team with depot, not at the champion teaching, depot at the Yapitino, the Kelo at the Yapu a cacat 8 depot editing lobby in all Yavon. Below editing lobby in Oamless, it's an fish martin hand depot on Nede, crop lobby my 8 depot motion of fish name fish logo with a moment the milk phone number tinisha, add lobby promise, 100% reuse content looking at. Not good, the fish on a ma, 3 fish matakau team with a sadario, not composed in a kama to Sayibu Pin at the mo, fish matakau team with a sadava, the milk kobi kubi ma, direct team with a kama, 3 fish sadana pet be reuse content today. Eddie Osan and Patavi long one lumia bow. The Kelochan fish Madlimio, Sadana Patabicana Yibitiana, Silas and Patabicana Yibitiana, general, the phone pipi, Tamamu let off Yibitano, Dilimio, no tema cucre, enjoy Yibitaba, Dilimio, no tan and Yibitare Sadaro, take at Lene Kobicuichano, fish matimi toliare, Peshkane Kobikubi, no temala, sip lolumia bow, no tema angel, cucre and Yibima, general fishma. Take a tino yarabano. Now go deepish on a ma, the fishman tenare condemn you depon it. A other group of Yasama to correct Kanakana share lumi at the more fishfully or Pitaker, Eddie Osanapatabi, Longa Lolumiabo. Okay, deepish my people Osanapatabi Nale, the Bob is saying, General deepish quality of Wayam Blue Snare and Luton less to be TV of the Harris Pepper Chimpapi Machibare. A Kuga deepish Kachano subs at Tapase, Kunia share at the more deepish Machan Alo. N origin depon petabi, N origin savana petabi, alon chepi, alon edi lolo pita care at the mo, depish on a field demotini, a tese lovichin of the Piapi, below sheen a depish on a alon, a tese Piachaman, depish on alon nale, the bob of accusing 2 epish alona, original content origin depon at the mo, depish will request debut as in the period, the more request debut motini, alon step as television of the Piapi Machipar. Edward depish on a Piapi fish quality, shade of Jame. Okay, merchant solution patient some issues on our must try the generare. This trial, 3 fish matakot team that depot branded go, not a champion with in a kama, any 8 minutes of team with a chamatusa, spans with the Kedavana, Eddie Osana Lolomia, a shimatan, the Tapihare. We don't change general fish quality over a Chidakere, any of Chidakere, the become a managed admin sweep for a bona. General fish ma. Pay admin in a kama straight hidokere, Eddie admin, the fish can remote lobbyma, admin at the cabin, Eddie admin at the possible ten of payment, Eddie admin at the possible ten, depend upon the element request the beauty in yare, the fish car, share queer shira to Tamo, Alo Kaitida Quati Pida to Tamo, request the good team within the step as television of the payment, the church of share the name of fish quality over Chidakere, any of Chidakere, Mapu Piemana, Salabi content in a Salabi Amai, Lomida Kamatulu fish post in a fine pay the Keretama, message put a fine banya pay the Kema has been and parties has been removed to the Kema fish for Piata at the mo, at you view Sabulo Epare, fish quality of Anya Pidaka, churching Pipina Comare, the Kelo Mafu Bima the end Hamas to Chumazo, reach the Richmond Chada Kema now by fish for Piata at the mo, at you view Sabulo Epare. Okay, John, the fish must allow step by step fish sitting, set up pilushi and original content, allow check up with my ascended at the mo, request the fit name with the appeal. Request the fit name with the link region of Tarai of Java. At the my tap at the cushion of Pinare, the tap Hemasion my appeal the Masada to the Chaji to a may. Generally, Martin Sada by the link by the Alona attached lobby the attachment deals at check of the play by me. No one deals that are tear and Nelly Madakere. Piloshi on the Chalaman of fish lome, Piloshi on the Masolution of fish called the Owen Peter of the champion Teme, Piloshi on the opposite the chet on ma, fish net prepared at the Jamotor of fish or UB Tome. The Galachanoa, profile pose and fish in the profile switch on the chet UB to have a minute. The show she a profile fish pose and new matua, fish cheddar UB to like my fish cam, same at the end and the Keramona. Every time I submit to Navy Tome.
this step ပြီးတော့ခဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်နောက်တစ် step တစ်ခုနဲ့ request review တော့တင်ရမယ်ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာကြတော့ကျွန်တော် page quality မှာ strike တစ်ချိန်ထိထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီနေရာနဲ့ကျွန်တော်မဖြစ်မနေ request review တင်ရပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာတစ်ချက်သွားမယ်ပြီးကျွန်တော်ဒီဥစ္စာတစ်ချက်နေပြီးမှကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် page နာမည်ရေးပြီးထည့်သွားမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် page နာမည်တစ်ချက် copy ကူးလိုက်ပါမယ်ကျွန်တော်ဒီ page နာမည် copy ကူးတဲ့ခါမှာကျွန်တော် page မှာပါတဲ့အတိုင်း copy ကူးပြီးတော့ပါတကယ်လို့ကျွန်တော်တို့က page မှာစာလုံးအသေးအကြီးဖြစ်နေတဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ရေးတဲ့နေရာမှာစာလုံးအသေးအကြီး spelling mistake ဖြစ်တော့ခြင်းအခက်အခဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တေချာလေး setup လုပ်ပြီးတော့ရပါမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်လက်ရှိသုံးနေတဲ့ email တစ်ခုကျွန်တော်ထည့်သွားရပါမယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ဒီ user တစ်ချက်နေမှာကျွန်တော်ဒီမှာ page ရဲ့ URL link တစ်ခုထည့်သွားမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ page ရဲ့ URL link ကျွန်တော်ဒီမှာ save လုပ်ထားတယ်ကျွန်တော်ဒီ user copy ကူးလိုက်ပါမယ်နောက်တစ်ခုကျတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ affiliate တင်မှာစာသားရေးပြီးထည့်သွားမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ user ထည့်ပြီးတော့မယ်အခုနောက်ကျွန်တော်ထည့်တော့ဥစ္စာဒီဥစ္စာဖြစ်တယ်အခုတစ်ခါကျွန်တော်ဒီဥစ္စာ copy ကူးပြီးမှဒီမှာ page လုပ်ပြီးထည့်မယ်ဒီမှာလည်းအခုနောက်အတိုင်းပဲကျွန်တော်ဒီ page quality aware ဖြစ်တဲ့ဥစ္စာကျွန်တော်တစ်ချက်ထည့်မယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောချင်တာကျွန်တော်ဒီ affiliate တင်တဲ့ဥစ္စာတော့အရန်ကိုလွယ်ကူတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် page ကို check out လုပ်ဖို့ page ကို setting setup လုပ်ဖို့ page ကိုနားလည်ပြီးမှအဲ့ဒါမှ request review တင်ရမှာတချို့ကြောင့်ရှိရယ် page ကိုတေချာလေးမစစ်စေးဖက်နဲ့ direct affiliate တင်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာသူတို့ page တစ်ခါကျ delete ဖြစ်ပြီးသွားခဲ့တစ်ခါပြက်ပြီးသွားခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော် page ကိုဘယ်လို setup လုပ်ပြီးသွားရမလဲဆိုကျွန်တော် page မှာ video ပေါင်းများစွာတင်ထားပေးတယ်အဲ့ video တစ်ချက်ကြည့်ပြီးအဲ့ဒါမှကိုယ်ဖြည့်ရှင်းတော့ပါတကယ်လို့ကိုယ်ဖြည့်ရှင်းမှုအခက်အခဲဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ရှိမှသင်တန်းတက်လို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ Facebook group နဲ့ video link နဲ့ပဲအားလုံးတွဲရလုပ်ပြီးတင်ထားပေးတယ်ဒီသင်တန်းကြီးကျွန်တော် lifetime အတွက် 2000 ကျပ်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျ Okay ကျွန်တော်ဒီ step ပြီးတော့ခဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီကနေ step send ဆိုပို့လိုက်ပါမယ်ခဏလေးစောင့်မယ် Okay ကျွန်တော် case မှာဆိုရင်တော့ from submit successfully ဖြစ်တော့ခဲ့ပြီးတော့ okay တစ်ချက်နှိပ်လိုက်ပါမယ် Okay ကျွန်တော်ဒီ step ပြီးတော့ခဲ့ပြီးဆိုရင်နောက်ဆုံး step တနည်းအားကျွန်တော် request review တော့ပြီးတင်ရပါမယ်ခင်ဗျာနော်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာဆိုအခုနအတိုင်းပဲကျွန်တော် page ရဲ့ URL link ကိုကျွန်တော်တစ်ချက် copy ကူးပြီးထည့်လိုက်ပါမယ်နောက်တစ်ခုကျတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်ဒီစာသားကျွန်တော်တစ်ချက်ပြန် copy ကူးပြီးထည့်မယ်ကျွန်တော်ဒီစာသားရေးပြီးထည့်တဲ့ခါမှာလဲကျွန်တော် page ကိုတစ်ချက်လေးစစ်စစ်ပြီးမှကျွန်တော် page ကဘာကြောင့် page quality issue ဖြစ်တော့ခဲ့တယ်အဲ့ဒီဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးနားလည်သဘောပေါက်မယ်အားလုံးရေးပြီးမှကျွန်တော်ထည့်သွားရပါမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ page quality aware ဖြစ်တဲ့တစ်ချက်ပြန်ထည့်မယ် Okay ကျွန်တော်ဒီ step ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုကျွန်တော်ဒီရနေ send ဆိုတော့ပို့ရင်တော့ from submit successfully ဖြစ်တော့ခဲ့တဲ့ဒီဆိုတစ်ချက် okay နေပြီးမှကျွန်တော်တစ်ချက်ပြန် backup တစ်ချက်လာမှာတကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ Facebook team နဲ့ live chat ထိုင်သွားချင်သေးတယ်ဆိုကျွန်တော်ဒီရနေ live chat ထိုင်သွားကြတယ်ကျွန်တော် case မှာကျွန်တော်အားလုံး complete setup လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော် live chat ထိုင်မှုထိုင်နေရနောက် video တစ်ခုကျွန်တော်ပြပေးမယ်အရှိ video မှာလည်းကျွန်တော် live chat ထိုင်မှုထိုင်နေ video 15ဖို့လုပ်ပြီးကျွန်တော်တင်ပေးထားပါတယ်အဲ့ဒါဆက်သွားကြည့်နိုင်ပါတယ်ကျွန်တော် page quality issue ဖြစ်တော့ခဲ့ပြီဆိုရင် page ကိုဘယ်လို request ပြီးတင်မှာ Facebook team နဲ့ဘယ်လို live chat အသေးစိတ်ထိုင်သွားမှာဆိုအားလုံး video practically လုပ်ပြီးကျွန်တော်ပြပြရှင်းပြပေးထားပါမယ် Okay ကျွန်တော်ဒီ step ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုကျွန်တော်ဒီနေ့တစ်ချက်လာပြီးကျွန်တော်နည်းနည်းရှင်းပြပေးမှာပေါ့နော်ကျွန်တော် page မှာတေချာ setup မလုပ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော် request review တော့ပြီးတင်ရတော့ကျွန်တော် page ကပို့ပြီးဆိုးသွားနိုင်တယ်ဒီ page ကိုကျွန်တော်အရင်ဆုံး setup လုပ်တဲ့ခါမှာကျွန်တော် reach the English မှာဒီပုံစံမျိုးတက်ပြီးလာတယ် reach တွေပဲအရင်ကောင်းလာတယ်ဆိုကျွန်တော်ဒီ page ကို request review တင်လို့ရှိရင်ခဏလေးနဲ့ပြန်မှ page ကကောင်းလာမယ်ပြန်ပြီးစဉ်းစားမှာပေါ့နော်တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဟာ page ကို setting setup လုပ်တဲ့ချိန်မှာ page ကိုကျွန်တော် control ချိန်မှာအမားလေးတွေပါတယ်လိုအပ်ချက်လေးတွေပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာအနီရောင်လေးတွေပြမယ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်း page က request review တင်လို့ရှိရင်ထိရောက်မှုတိတ်မှမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တေချာလေး criteria လေး setup လုပ်ပြီးမှ full setup လုပ်ပြီးမှ page ကိုတေချာလေးဒီ copy content နဲ့ looking အောင်တေချာလေး edit လုပ်ပြီးတင်တော့မယ်ဆိုရင် 100% copy looking နဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော် page ကလည်း request review တင်လို့ရှိရင်ခဏလေးနဲ့ပြန်ပြီး save ပါတယ်တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ page မှာကျွန်တော်ဒီ end origin tab ပုံတင်နေအခြား page အခြား internet တင်နေတခါကျရင် OS page တွေ ကိုပိုင် tab ပုံမဟုတ်ဘဲနဲ့အခြား download တင်ထားတဲ့ tab ပုံတွေ download ဆွဲပြီးတင်ရတာပေါ့နော်အဲ့တဲ့ပေါ်ကျွန်တော် download ဆွဲပြီးတင်တဲ့ခါမှာချက်ချင်းကျွန်တော် page quality အတွက် issue မဖြစ်ပေမဲ့နည်းနည်းကြာလာလို့ရှိရင် page quality အတွက် issue ဖြစ်သွားခဲ့တဲ့အနီရောင် over ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အခြားနေရာ download ဆွဲပြီးတင်မဲ့ tab ပုံစံနဲ့ page လေးပြန် edit လုပ်ပြီးတင်မှာတကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကအခြား page အခြား internet အခြား group ကစာသားတွေကိုပြန် download ဆွဲပြီးကျွန်တော် page မှာတင်မှာဆိုရင်လည်းအဲ့ဒီစာသားတွေလည်းကျွန်တော်ပြန် edit လုပ်ပြီးတင်တော့ရပါတယ်အဲ့ဒီ edit လုပ်ဖို့လုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော် channel ကျွန်တော်ရဲ့ page မှာလည်း video အသေးစိတ်လုပ်ပြီးကျွန်တော်တင်ပေးထားတယ်အဲ့ဒါတစ်ချက်တော့ကြည့်နိုင်ပါတယ် okay ဒီနေ့ဒီ video ဒီလောက်ပဲအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တကယ်လို့လူချင်းမင်းမှာ page နဲ့ပတ်သက်ပြီး issue တစ်ခုဖြစ်တဲ့ဆိုရင်အပေါ် Viber နံပါတ်10 contact လုပ်မှမြင်မြင်နိုင်ပါတယ်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်